Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV, la cuisine, comme chaque semaine, sa zot i èm la cuisine, sa tout kréol i èm la cuisine, et aussi les gens de l'océan Indien, parce que faut pas oublier que Kanal Austral et Piment TV est diffusé non pas seulement à La Réunion, mais dans toute la zone océan Indien, avec beaucoup, beaucoup, beaucoup de personnes qui nous regardent à Madagascar, auquel nous fait un petit coucou en passant. Aujourd'hui, la cuisine, ben, c'est un peu traditionnel parce que faut croire que néna à peu près un tiers des Réunionnais lé d'origine indienne, c'est-à-dire à peu près 32 à 34% de créoles qui habitent à La Réunion est d'origine indienne. Donc du coup, aujourd'hui, Bernard sa fé anou une cuisine, une cuisine indienne, quoi. Cuisine i manz dan sèrvis, dan sérémoni, tout ça, c'est-à-dire que masalé kok, larson, bouyon larson, kari poi ou masalé poi avec citrouille dedans et tout ça. Ben, tout ça, eh ben, ça va être aujourd'hui dans l'émission de cuisine Plaisir Créole sur Kanal Austral et sur Piment TV. La di amoin, arèt alé ashté lo kok. Mi sa ashté, ashté in kok pou oir si néna in kok, hein. Donc, mi arèt tout de suite. Mi sava in instan ashté lo kok et après nou retrouv là-haut directement avec Bernard. Et Bernard na quelques surprises parce que na un petit peu, quelques personnes sera là aujourd'hui, mais dans le membre de sa famille, hein, voilà. Donc, mi pèrd pa le tan, nou mont tout de suite et nou retrouv là-haut aujourd'hui pour une émission de cuisine pleine de saveurs créoles, masalé. Masalé sera à l'honneur aujourd'hui. Allez, nou retrouv. Kan mèm sa, mon kèr lé klèr, nora in zour, i apèl demin. Sur le bord de la rivière, mi èspèr ali, mi èspèr amoin. Sur le bord de la rivière, mi èspèr ali, mi èspèr amoin. Mon koko, si ti èm amoin, sot la rivière, vien anbras amoin. Mon koko, si ti èm amoin, sot la rivière, vien anbras amoin. Mon koko, si ti èm amoin, sot la rivière, vien anbras amoin. Mon koko, si ti èm amoin. Ah, eh, ou lé an abèy aujourd'hui ? Ben, Maya ? Ah non, c'est Niela. Ah, excuse-moi. Mi pansé ke té Maya, mais non, c'est Niela. Ouais. Hein, Niela l'abeille. Niela l'abeille. Eh, Bernard, aujourd'hui, il est venu avec sa famille. Hein ? Et puis, néna in garson la, lé an vakans, hein ? Ouais. Et son deux gayar été dé bo garson, comme le papa mèm, lé zoli mèm. Regard les trois là-bas. Et bon, alors ? Ah ! Bernard, ou lé pa tousèl aujourd'hui ? Zordi, mé nou lé a troi. Hein. Avèk moin, i fé troi. Avèk ou, i fé troi. Ben, donc, voilà, prézant azot Nicolas. Bonjour. Salut Nicolas. C'est mon fils. Enchanté. Hein, bah, c'est quoi cet accent-là ? C'est l'accent du sud de la France, là. Bernard. Ouais. Momon i koz kréol, i parl l'accent du sud de la France, c'est quoi ? Mé li koné ankor in ti pé le kréol. Hein. Faut dire que depuis très longtemps en France. Oui, ça fait 25 ans que je suis en France. Ouais, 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 ouais. J'habite dans le sud de la France, ouais, ouais, à Agen. À Agen. Entre Bordeaux et Toulouse. Ah ouais, ouais, il fait bon là-bas. Il fait bon, oui. Ouais, ouais. Ah, tu nous expliqueras ça tout à l'heure. D'accord. Ok ? Bernard, la, mi oblizé koz in pé kréol, in pé fransé, la, sé... Ben, pa grav, ben. Mé bon, é pou... La reprézant Loïc. Loïc, hein. Ah, bonjour. Loïc, garson Bernard, toujours. Les cieux, c'est revenu. Eh, tu as pas l'accent de Toulouse, hein ? Non, je n'ai pas l'accent de Toulouse. Ah. Le visa, ou na l'accent aussi, ou ? Le visa, la di, je n'ai pas l'accent de Toulouse. Ah. Laba na l'accent de Toulouse. Ah, ça, c'est africain, ça fait là. Bernard na l'accent créole. Ah. É ali na l'accent, eh, bon, té la fé, di, la fé. Bah, laba lé africain, hein, ou c'est quoi, ou ? Mauricien, peut-être, non ? Non. Ti kap di amoin in afèr la ? Oh, cousin. Ah. Bon, Bernard, une fois sur chose sérieuse. Allez, c'est parti. Bon, hein, Bernard, aujourd'hui, c'est quoi ? Déjà, bonjour, Kanal Austral, Piment TV. É tout demoun i rogard amoin a la télé, donk, mi di azot in bonjour. É sirtou, mi oubli pa in ami ki apèl Eric, ki abit a Saint-Joseph. Mi di bonjour. Ah, sa lé de koutim, sa, tou lé semèn, i ariv, fo fé in ti sali a kèlkin. Ouais. Bin, sé sa, Bernard, sé mark de fabrik. Ouais. Domin, ou va trouv tout demoun dan le shemin, a shak foi, ou va dir, ou fé in ti koukou. É la, sé Eric zordi. Eric zordi. Eric lé a lonèr zordi. Ouais. Hein, lé bon. Eric koman ? Bin, di son non tout de suit. É son non, talèr, tout demoun, Eric va pran pou zot, alor ke non, Eric de Saint-Joseph. De tout fason, li va rekonèt, li. Hein. Eric de Saint-Joseph. Mi koné pa son non, donk, toultan, li téléfone, hein. Voilà. Bin, lé bon, alor. É zordi, donk, sé ? Zordi, nou sa fé in masalé kok. In masalé kok. Ouais, konm Nicolas lé La Rényon, donk nou sa fé in ti masalé kok, fé gout ali in ti pé. Mé li la fine gouté, mé mi di, ou manz pa de masalé kok laba ? Non, pa tro, pa souvan. Tu vas goûter maintenant, alors. É apré, nou sa va fé in sitwi masalé avèk poi. Ouais. É apré, akonpagné d'in bouyon larson. In bouyon larson. Ouais. Hein ? Hein, lé pirman malbar, sa, zordi, la ? Eh non, malbar, ouais, on diré, mé sé kréol plito. Bon, ma di dan mon préanbil talèr, avan ke lémision i komans, hein, sur la route, parske mi fé mon introdiksion sur la route, moin, ke a La Rényon, na 35 % de pèrsone d'orizine indièn. Oui, sa, sé sir. Donk, du kou, le masalé, isi, a La Rényon, lé pi in tradision, sé prèsk in institision. Hein ? Ouais. Voilà. Donk zordi, sé masalé. Loïc, aou, masalé, ou koné ? Ah oui. Hein ? Masalé, ou lé dedan. Hein ? Bin oui. Hein, konm i pans ke out granmèr, hein, Bernard, hein, lété spésialis de tousa, hein ? Oui, in gran kuizinièr, hein ? Bin, bon, Bernard, koman i lé ? Koman sa va ? Bin, nou sa, par koi i komans ? Nou, moin, déza, mi sa koup le kok, hein ? É Nicolas avèk Loïc i prépar touzour lé zépis. Konm sé dé spésialis a préparé lé zépis, ah, dakor. Sé zot spésialité, alor. Ouais. In ti pé. Ah, voilà. Donk, nou na la min d'œuvre zordi, alor. Ouais. Hein, ma vi a koté de pilon, na in pé pèrsi, na le tin. Ah, ou koné, sa di in afèr. Hein. Ni la, la, li gingn aranz lé shoz, non, gard sa, li aranz sa, li mèt sa la, ti fé zoli, tu vois. Hein. É apré, la, ni la, mé koz in pé isi, hein, li la fé in zoli bouké flèr laba, tu vois, hein, zoli, ma vi bouké flèr. Avèk dé frui. Avèk dé frui. Ah. Bon, ma alé oir in ti kou, alor. Lé bon ? Bin, i komant pa ditou sa, donk. Bin, li la komant in ti pé. Donk, konmsa, sa di, si moin na dé troi flèr, dé troi frui de La Rényon, hein ? Pétèt in pé linporté osi, le ti machin laba, mé bon. La mant. É apré, in ti pé zafèr la kour. Dé troi fèy la mant pou rafréshi le frui dan la zourné. La mant i rafréshi le frui ? Oui. Ouais. Ou voi pa kan ou asiz a tab, ti lodèr la mant i lèv, lé agréab, ouais. Ah, dakor. Bon, bin, nou fé la kuizine, alor. Bon. Nou atak, Bernard ? Nou atak. Alé, bin, lé parti. Bon, alé. Bon, Bernard, koup le kok, alor. Bin, hein ? Gard, touzour sa in ti pé, mésyé, ou koné, banna la. Sé sort sévé, sa, hein ? Sévé, sa, hein ? Konm dabitid, hein ? Bin. Kan ou fé kok masalé, Bernard, ou anlèv pa la po ? Non. Non. Parske si ou anlèv la po, la, ou la antrinn fé in meni, zorèy. Ah la, zarab, zarab i manz pa ditou la po. Ah, dakor. Ah bon ? Bin, mi èm pa tro. Ou koné, in pé d'moun i plish le kok avan, i tir in pé la po, tousa, i di. Moin, mi èm bien, moin. I èm bien in ti gou la po dedan. Bin, mi èm bien kan lé frit la, hein, lé bien afèr. Anfin, amoin, mi èm, apré. É apré, si ou anlèv la po, fodra mèt in pé plis de luil, hein. Voilà. Hein, parske la po, li kré de luil, natirèlman. Bah oui, ouais. É donk, sé in luil in pé méyèr kalité ke sé zuil in pé mélanzé ke nou voi avèk kat mélanz ou troi mélanz de kat produi diféran, kan i ariv dan le kor, apré, i mélanz ankor. Donk, o final, ou koné pa si lé bon oubien lé pa bon pou nou. Ou na in gro kouto, hein ? Ah, ah. Bin oui, fo koup le marmit an mèm tan. Bien, la marmit, i vien ashté, koup pa, souplé. Eh, Jean-Claude, bientôt isi, Orange, alor. Bientôt, bientôt sur Orange, la. Nou antrinn fé tout sak i fo teknikman pou ke i ariv sur Orange bientôt. Eh bin, super, sa, sa va. Lé télé i avans, hein ? Ah bin. La, ou romark ? Ti pé, ti pé, nou avans, nou rokil pa, nou, hein. Mé kréol, na lèksprésyon marsh an arièr. Ah non, nou va a droit, nou. Nou, non, hein, zamé. Ah. Hein, ou pran nou pou in kréol ? Hein ? Ou pran nou pou in kréol ? Té, nou in rényoné. Bin, rényoné, voilà. Gard Loïc koman i ri laba, lé, kèske la, nou, i èm plézanté, hein. Mé nou, kréol, kréol rényoné, voilà, voilà. Atann la, oh, Loïc la pankor lash son dèrnié mo, i atann ke va komansé talèr, ouais, ouais, di ali sé pa plis kréol ke kréol. Ok, mé alé, ouais, alé, ékout, Bernard, mi lès aou koup touzour le kok, hein. Voilà. Bernard, ou lé kréol rényoné oubien rényoné kréol ? Eh, Bernard. Loïc. Anou ? Hein. Bin, nou rényoné. Rényoné. Sé koi sa ? Viann kok. La di, l'être humain néna, mé lo kok, sinon, testikilt de kok. Testikilt de kok. Sa lé vréman kréol mèm, sa. Sé bien la. Hein ? Eh, i manz sa, grin kok, hein ? Oté, Bernard, sé spésialis de la grèn. La semèn dernièr, la dernièr foi, la fé gri grin zavoka. Apré grin zak, voilà, sa pa fé é la, li fé gri grin kok. Non, sa pa fé gri, alé, nou mèt ansanm, sé moin mèt an dernié. Li fé kui avèk. Sa, ou koné. Li kraz sa, sinon. Dan la sosiété la, rienk lé zom i manz sa, lé fanm la pa lo droi. Ah bon ? Bin. Ah, dan la sosiété, ah, non. Indienne. Eh, pa vré sa. Ouais, zordi la, lo bonom i manz in grin gosh, lo fanm i manz in grin droit. Zamé i partaz, la parité, té. Ba alor. Non, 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 mé sa, sé dan la tradision. Zot pé pa manz, pé. Mé Kafrine pé pa konprann. Koman sa, in Kafrine pé pa konprann ? Non, non, alé oir, alé oir in pé tout bann Kafrine. Ah, sa, sé bann vié malbar lontan. La fanm la parité isi osi ? Bin. Pa posib, sa. Akoz lé pa posib ? Mé kisa i port pantalon, té ? Mi té pou di ali konmsa, gard in pé tout bann Kafrine la, va mandé, mèt in afèr konmsa dan marmit, kisa di aou, ah, sa lé rienk pou bann mésyé, kosa sa ? Bien, sirman, lé bien, zordi la, non, lé bien ke lé fanm i èm sa osi. Ah bon ? Hein ? Alor, noré été domaz. Ah bon ? Si zot té manz zot grin kok tousèl. Alors, donc, en métropole là-bas, tu vis depuis longtemps. Ouais, c'est un petit moment. Hein, et on mange quoi de bien là-bas ? Ben, chez moi, c'est le sud-ouest. Chez nous, c'est beaucoup le foie gras, ouais, magret de canard, magret séché, pas mal de spécialités. Ouais, le canard est à l'honneur là-bas. Mais c'est beaucoup le canard. Beaucoup le canard, hein. Le canard, c'est beaucoup. Ouais, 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 ouais. Eh ben, ou manz in pé kanar, foi gra, sa bo pa gra ? Non, pa tro. Alé, alé, anou La Rényon, nou manz pa foi gra toultan, nou. Mé té pa gra non pli. Hein, la grès, nou néna, nou osi. Eh ben, il paraît que le foie gras du canard, là, n'est pas néfaste pour la santé. Hein ? Non. Mais si on mange beaucoup, peut-être, hein. Faire attention. Ah oui. Ouais, ouais, ouais. Faire un peu de sport. Ouais, ouais, ouais. Donc, on est sportif ? Un petit peu. Ah, d'accord. Et ou soutien kisa, ou ? Ah, Barcelone. Non, Marseille, Marseille. Marseille ? Ouais, Marseille surtout. Non, mé li pé dir Barcelone parske li lé pa tro loin de Barcelone. Ouais, les Pyrénées, sa, moin, sé par, il y a pas grand-chose, ouais, l'Espagne, ouais. Pas grand-chose en Espagne. On n'est pas loin de l'Espagne. Ah, voilà. Non, il y avait, on dit Marseille. Et tu fais quoi là-bas, comme activité ? Comme métier ? Hein. Là-bas, je suis électricien. Électricien ? Électricien. Il y a beaucoup de travail là-bas ? Ça va, il y a du boulot. Il y a du boulot ? Pour ceux qui sont vaillants, il y a du boulot. Ah ouais, ouais. Ah oui. Ça fait longtemps que t'es électricien là-bas ? Ça fait longtemps, ça fait 8 ans et demi. 8 ans ? Ouais. Ah, d'accord, alors. Ah ben, si ou té di pa la, mi té kroi ou té travay dan larmé, moin. Parske dopi talèr ou debout konmsa. Ça, c'est une habitude. Domoun i travay dan larmé, sa, i debout konmsa. Eh, ou la amenn in sosison. Sé koi sosison la ? Ça, c'est un saucisson d'un petit boucher spécial qui est dans la campagne à côté de chez moi. Ah ouais ? Ouais. Ah ouais, un saucisson de quoi ? Mais ça, c'est fait maison. Saucisson de porc. De porc, hein, hein. C'est fait maison. De cochon, ouais. Cochon, voilà. Hein ? Ah ben, nou va gout sa, la. Ah, d'accord. Faut sentir l'odeur, ça, c'est... San bon. Ouais. Bon, ça se trouve pas dans les magasins, ça se trouve pas dans les magasins. Ça se trouve pas dans les magasins. Ça, c'est spécial, ouais. Ah ouais. Ah, d'accord, alors. Bah, nou va gout ali, alor. Pas de souci. Hein ? Nou va gout ali. Nicolas la di amoin, fo koup fin, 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 sinon... Ah, ben, laisse Nicolas couper, alors. Eh ben, Nicolas, viens couper, parce que... Hein, Nicolas, toi, t'es spécialiste du saucisson. Fé amoin in kou koman ou koup sosison laba, la. Ah ouais, hein, c'est fin, hein. É laba, zot i manz sa konmsa oubien avèk in ti bout d'vin ? Ça, avec une petite bouteille de vin. In ti boutèy d'vin, ah oui, i fo bien akonpagné. Atann, in sosison, i manz pa. Comment, une petite bouteille de vin ? De vin. Avèk in ti boutèy de vin. Une petite bouteille de vin rouge. Ouais, et on mange pas du boudin avec ? Bernard, ou komans mèt marmit o fé ? Bah, sa fé frit in pé lo viann. Frit in pé lo viann, alor ? Bah, omoin lé bèl, lé zafèr. Ah, ou vé revnir tout avan, hein ? Ah, moin, i fo lo viann, la, i fo néna laspé. Ouais. Fo pa in viann lé blèm. Fo omoin kan ou manz, ou lé kontan, ou lé satisfé, ou konpran ? Ah, ah. Eh, i fo pa manz in afèr kan ou koup ali, lé blan dedan osi, ou konpran ? Ouais, ouais. Fo lé bien fé, i fo vréman fé la kuizine kréol. Ouais, ouais. Hein ? Mé bon, donk, i fo revnir ali in ti pé avan, hein. Voilà, konm dabitid, sa i sanz, ouais. Hein. Sa, la po lay, la po zoignon, la po machin la, nou donn zanimo. Ah bon ? Ben oui. Banna i manz sa, la ? Ben, bann volay, tousala, kok, tousa, i manz sa, la. Ah ouais, d'accord. Donc c'est une nouvelle façon d'être écolo, alors, hein ? Ben oui. Prépar sa pou la proshèn rékolt. Talèr, ouais, na dé, troi poul i vien manz sa, la. Hein, lé bon, alor. Mé Bernard la amenn in ti poubèl osi, lot koté, laba. Oui, ti poubèl, nou gingn mèt dé, troi trik dedan. É tout lé zéplisir é tousa, i mèt dan sèt ti poubèl la. Apré, na in konpost a lékstérièr. Nou mèt tousa dan lo konpostèr é ansuit, nou plant salad avèk. Voilà. Voilà. É shoval i manz la po lay ? i manz la poulay, ah, morso zoignon, tousa. Tan ke shoval i manz la poulay, mé ke li fé pa de la politik, sé pa grav, hein. Sé bon. É par kont, néna zoli marmit, hein, lé zoli, hein. Bin, nou la fé sa la semèn pasé, nou di, bin, i fo, pou lé zone pou kriyé, i mank kouvèrtir, i mank sesi, i mank sela, pran dé troi marmit, mèt la. Mé bin, sa fé pèrd, par kont, hein. Hein ? Bin, sa fé pèrd, hein. Ah. Hein ? Parske nou la pèrd kouvèrtir. Néna mintnan. Bin, ah, ou manz ou banna ou la ? Mi manz, mi manz lo sosis ki sort o péi di solèy, sétadir prosh de l'Espagne laba. Sud de la France. Sud de la France, hein. La ou manz pa ke du magret de Garonne. Lot-et-Garonne, voilà. Dans Lot-et-Garonne, voilà. Oui. Sé bon. Travay, ou manz. Sé la, sé moin manz trankil. Moin, té, lé bon, hein. An plis, avèk in ti grin poiv, ma anlèv lo ti grin poiv. Ah, néna in dézièm ti grin poiv la, konmsa la, hein, tu vois. Ti grin poiv. Mi anlèv lo ti grin poiv parske apré, kan i rès pri dan lo dan é tousa, lé pa trè, trè bon, hein. Mé sosison lé bon, hein. À boire avec modération, avec un petit peu de vin rouge. Avec modération. Avec modération, avec un petit peu de vin rouge. Il paraît que le vin rouge est traditionnel, donc du coup, un petit coup de vin rouge de temps en temps, il fait pas de mal, hein. Mais un petit coup, on a dit, pas un gros coup. Voilà. Ok. La, sa koup in pé lé tomat. Sa koup tomat. Ant frèr. Ant frèr. In koup zoignon. Ant frèr. Ah, moin, mi koup tomat. In zoignon, in tomat. Mi èd in ti pé papa. Ah. É lé gayar, kan bann garson i èd zot papa konmsa, hein ? Bann gran marmay an plis, sa pti garson la. É zot la fé zot zafèr pou fé, ki fé la kuizine konmsa. Bann marmay konm zot la, sé pa moin, hein ? On aime bien ça. Ah. Là, ça nous permet de se retrouver avec papa aussi. Ah oui, ça me fait plaisir, papa. Surtout qu'on a longtemps pas vu, hein. Ben oui. 10 ans. 10 ans, c'est pas 10 jours, hein. 10 ans, ça commence à faire. Ah oui. Non, mé Bernard té parl anou souvan, son garson, son garson, son garson. Nou di, bin, i fo pétèt in zour, kan lo garson i vien, bin, i vien fé in ti tour isi shé nou. Bien sûr. Hein ? Sa i fé plézir. É lo garson la ni ? É lot garson osi la ni ? Ah, mé lot garson, é si lo garson té vien pa, lot osi té vien pa, sa, non ? Déza, néna inn la fui se matin. Néna inn la fui, pa ni, hein. Ouais. Alé, lot garson la fui. Bin, li va ni midi. La proshèn foi, nou atrap ali. Ah, mé sé bon, la, sé bon. La, lé bon ? Voilà, sé bon, sa. Tout de suite, tout de suite, tout de suite, ou mèt la pat tout de suite, tout de suite dedan. Tout de suite, ah oui. Ah. Ah bon ? Ou sa fé masalé ou la, Bernard ? Bah. Ou fé masalé, ou fé palé tout de suite, ou fé kui ? Ah oui. Hein ? Tout fé, non ? Ah. Mé shakinn sa fason fé kui, hein. Ouais, mé aou fé fri. Ah, moin, mi fé fri, omoin la viann lé kan mèm bien, in ti pé bien moulé, lé pa, anfin, shakinn son teknik, hein. Ouais. Shakinn son teknik, hein. Dakor. Mé atansion, hein, mèm tout fé lé bon, hein. Ah ouais, hein, atansion, hein. Mé mintnan, nou la gout in kou laba. Bin. Pou voir koman i lé. Bin, la, néna in ti bout lo foi, mé sa fé fri ali, apré, talèr, nou donn Jean-Claude pou gouté, Jean-Claude i mèt lo foi. Sa, mi èm lo foi, moin. Ah, mi èm lo foi. Ou koné zistoir lo foi la, ou ? Mé in zour, na mésyé lo foi la manz son foi avèk troi grin sèl. Koi ? Mé in zour, na in mésyé, i apèl mésyé lo foi. La manz son foi avèk troi grin sèl. Mé tout kréol i koné sa. Bien sûr. Mé sé pirman fiksion, sa lé pa vré ditou, hein. Mé koné anou kréol la, i èm rakont zistoir pou marmay. Voilà, sa sé zistoir marmay. Lété in foi, mésyé lo foi la manz son foi avèk troi grin sèl. É apré, la vi pi lo foi la. Eh, out tomat la. Hein. Akoz ou mèt ali dési inn é lot konmsa ? Mé parske na pa tro la plas dési lo biyou. Mé la, lé fini la, out tomat lé koupé ou la ? Non. Mé apré, ouais, sa koupé apré. Nicolas i koup, ouais. Ah. I koup an ti karé. Ah, ou koup déza. Ah oui, i koup an gro. Dakor, ou koup an gro, é ali li koup an ti karé. Sé in travay an famiy, sa. Ok, mé travay vréman an famiy, an frèr, hein. Bien roz, hein ? Apré, nou fé kui tout suit ali osi. Ah. Parske in kok avèk dé truk i manz la, li lé bien gra. Donk, li zèt de luil, zèt de luil. Apré, nou gingn rotir lo luil. Parske si ou, la domoun i fé tout fé lé bon, mé apré, lo luil i rès la mèm, ou konpran ? Ouais. Ba, la, li zèt son luil. Dakor. Ou pé vnir gouté ? Zordi, mi grat mon dé min. Ouais. Parske zordi, mi néna in kaméraman. Domann ali in kou si li lé sir son dé min. Oui, sir dé min. Bin oui, non, parske ou koné léksprésyon ke kan ou grat out min gosh, ou sa gingn larzan, é kan ou grat out min droit, ou sa pèrd larzan, oubien sinon ou sa dépansé, in. Moin, ou koné kan mon min droit i grat la, la, sak mi fé, sé ke mi rotien amoin, omoin konmsa mi grat pa mon min droit. Par kont, oua, kan mon min gosh i grat la, ébin la, mi grat ankor plis. Ankor, mèm kan li la fini arèt graté, mi grat ankor. Parske la min gosh aport la richès é la min droit aport la povrété. É si ou grat out pi, i aport koi ? À méditer. Donk, nou la konpri, ou lé pa in gratèr pi. Loin de sa, à mon avis. Parske défoi, mi èmré bien, moin, èt sa, sèt ou la di la, la, in, mé non, mé ma religion m'interdit de dire. Non, mé lé pa sa, lé pa sa. An kréol, i di sa, in gratèr pi. Non, bin, moin, mi oz pa di zafèr konmsa, moin. Ou oz pa ? Non, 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 non. Sé pa moin, sa. Sé pa ou. Non, sé pa moin, sa. Lé tro sin pou sa. Voilà, voilà, voilà. Sé Maya, la di sa. Voilà. Comme on dit chez nous, le travail, c'est la santé. Travail, c'est la santé. Voilà. Regard la, té la, na travayèr, in. Ouais. En bonne santé. Ok, bien, la, i donn anvi manzé, sé in pé, regard tomat la. É la, la, konmsa la, oui. La, konmsa, ay, pardon. La, konmsa la, oui. La, kan ou trap lo foi la, in, tu vois. É, José, bien sho, bon ti rougay tomat, pa bien ? Pa bien, in ? Mé si ou vé fé masalé sa ? Ah, ou koné pa kosa ou vé fé, ou ? Non, bon, sé in ti masalé, sé... Non, mé kosa ou té vé, ou ? Kosa ou té vé, ou ? Non, mé lé zoli la viann Bernard, ou aport in idé, ou la ? In kari kréol ? Non, sé konmsa, sé konmsa, bon. Ah. É la, avèk in rougay tomat konmsa, i fo lo fé. Ok, Bernard, Bernard. Sa va la, li lé déza frit la. Anfin, andan la, pa bien frit, mé... Ah, mi pans ke lé kui, in, parske moin, mi rouzit avèk dolo shak instan, donk. Ouais, ouais. Ah, mé solman, fo kui in ti pé pou moin, kan li rant dedan, li atann in pé. Ah, in, ouais. Mé la ou la sèl ali la, Bernard ? In ti pé de sèl. Ou la mèt kan mèm in ti pé de sèl. Apré, ma mèt, ah, nou di, in, apré, ma mèt in ti pé, mélanzé avèk in ti pé silon. Silon krazé. Dakor. Tu vois ? Sa, santi, ouais, sé silon krazé, sa. Santi, bin, mi fé santi, ouais. Ah oui, silon krazé. Ouais. Eh, néna in gro lodèr malbar, sa, moin. Ah, bin, ouais. Sé sa. Épi, ou fé frit avèk in ti pé de sèl. Dakor. I donn sèt koulèr la, par rapor lo silon, néna in ti pé, tout produi Rényon, la, nou di Rényon, in. Pétèt La Rényon i prépar, mé parske ma mèt andan la, mé i sort pa andan la, in. É lo poi la fine kui laba, lot koté. Ouais, déza kui lo poi. Ouais. Voilà, in. Nou néna in nouvo grin ki sort la aktièlman, ke nou itiliz, i apèl grin péi. Grin péi. Grin péi. Ouais. In, donk, bientô, nou va trouv se grin la in ti pé partou. Grin péi, sé in, parske aktièlman, ou koné poi, lé an mank partou, aktièlman, in, i trouv pi tro poi, alor ke le Rényoné lé in gro konsomatèr de poi. É donk la, néna in nouvo fournisèr, lé arivé isi a La Rényon, pa lontan la, 2 moi a pé pré, é sa i apèl Grin Péi. Zot va trouvé dsi lé zanbalaz, néna in ti madam kréol, la, dan sa kuizine, antrin fé kui manzé o fé de boi. Sa, sé si lanbalaz, sa, Grin Péi. Néna tout lé grin, néna le poi, lé zariko rouz, lé zariko blan, anfin, tout. Mé le pri, koman i lé ? É moin shèr ke lé grin aktièlman ke nou pé retrouvé. Promié foi Grin Péi. La Rényon la shanzé, alor. Voilà. In ? La Rényon la shanzé, alor. Bin, é, nou batay pou la konsomasion. I fo vréman ke le Rényoné, avèk trè pé de moiyin, puis manzé égzaktoman konm tout le monn, in. Donk, voilà. Grin Péi. Alé, parti. Mé fo pa oublié ke le lanti de Cilaos, sé pli shèr, in, ke le lanti inporté. Parske pétèt, bin, sé parske lé fé La Rényon, lé fé La Rényon, dakor, mé pétèt na pa bonpé isi. Si navé dé milié de tonn, pétèt té pa si shèr ke sa. Tout ce qui est petit est mignon, et tout ce qui est produit en très peu de quantité est très cher. Très cher. C'est normal. C'est normal. Et puis après, à La Réunion, on est en France, hein, donc avec des salaires quand même un peu plus que les pays de la zone océan Indien. Avec la loi européenne et tout, donc, Donc, c'est pour ça que La Réunion, i pé pa mezir ali avèk les autres pays de la zone océan Indien. Lé inposib, ah ouais, lé inposib, hein, parske nou na pa le mèm pouvoir d'achat, nou na pa le mèm salèr, les mêmes conditions de travail, tout ça. Donc c'est normal que quand on mange une lentille de Cilaos, que quand on mange les lentilles de Madagascar, par exemple, eh ben, déjà, le goût, psychologiquement, le lentille de La Réunion est meilleur, parce que vous connaissez qu'on la paye plus cher, et puis après, elle était produite en plus petite quantité. Et ben, voilà pourquoi le lentille de Cilaos, lé aussi à consommer sans modération. Sa ti gingn. Néna in afèr si mi konpran pa. La Rényon lé kan mèm bien, na bien dé maréshaz bien kiltivé, La Rényon, hein. Mé akoz lé shèr ? Sé sa mi konpran pa. Poukosa le kréol i réfléshi pa in kou ? Toultan nou antann pran sa déor. É le kréol i di, bon, té, anou fé viv nout kiltir, ou konpran ? nout il la plito, hein, sé pa in péi, sé nout il. Ki nou éséy bès le pri, nou éséy avansé. Ou konpran ? Ouais, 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 ouais. Mé lé difisil parl avèk kréol, hein. Ben, hein, Bernard, ma fé amoin sak i apèl l'avocat du diable. Ouais. L'avocat du diable, hein. Lé pa diabolik pour autant, hein. L'avocat du diable, sé pou moin dir aou sèlman ke sé vré ke nou lé dakor, i fodré ke nou konsom moin shèr, i fodré ke nout produi lé osi de mèm pri ke lé péi de Madagascar, lé péi de Maurice a koté, anfin, an tou ka, tout lé péi de la zone océan Indien ki antour anou. Mé nou lé an Europe, la sèl il de l'océan Indien, hein, isi, lé Européen, sé La Réunion. Nou parl an euro, nou, la. Sétadir ke nou parl avèk in som d'arjan lé bokou plis ke lézot. Nou pé pa konparé le salèr moiyin d'in Rényoné ki lé de l'ord de 1400 euros avèk in salèr moiyin d'in Malgash ki lé a 20 ou 25 euros. Sé normal ke le Malgash ki produi in lantiy de Madagascar an in moi avèk 25 euros, é ben, son lantiy sera forséman moin shèr ke nout lantiy anou produi avèk la mèm pèrsone ki, li, a été péyé 1400 euros par moi. Sé matématik. Donk sé pou sa ke nou pé pa konbat. Nou pé konbat ke psikolozikman, égzaktoman kom aktièlman on parl an Frans laba, an dizan k'i fo konsomé lokal. Donk, parske le lokal lé méyèr épi ke nou koné égzaktoman kosa néna dedan. Imazine ke nout lantiy de Cilaos, nou koné ke na poin de produi shimik. Par kont, le lantiy ki vien d'ayèr, nou koné pa kosa néna dedan. Donk sa, sé in rézon pou ke nou konsom lokal. É néna in afèr osi, pa bon, a shak kou néna in ti gout la pli la. Hein. Tomat i mont. Ah, tomat i mont. Mé néna in pé d'moun i pé pa avoir, si néna 3, 4 milimèt dolo la tonbé, tomat lé shèr i mont. Mé sé pa le kréol la, tomat La Rényon, sé kom la bours. I mont, i désann an fonksion dé fluktuasion de la moné. Oui. É isi, sé pa la moné, sé la tanpératir. Mé la fé koman konpri marshé forin, si ou na sové i pous dèrièr koman la. Si ou bezoin ashté in kok la. Ouais. Banna dopi de loin i di sé in malbar sa, sé kok i kout 20 euro, i mèt 40 euro li. Ah bon ? Parske in malbar bezoin in kok pou ashté. I fé osi diférans d'etni isi La Rényon. Mé parèy Maurice, Maurice i koné le kréol kan i ariv dan in magazin. Tout de suit i di aou le pri konbien. Mé na pa de pri isi, ou konpran ? Ouais. Ou ariv a Maurice, la poin de pri. Non, mé sa sé bishik dan bor shomin, bien la. Bishik dan bor shomin, bishik dan bor shomin, néna la poin d'étikèt, la poin le pri, hein. Le pri lé an fonksion de la voitir dan lekèl sa désann dedan pou vien ashté le bishik. Oui, éfèktivman, lé konmsa. Lé konmsa. Hein, lé konmsa. Épi la, li ékout aou kozé. Ouais. Parèy La Rényon, hein. Kom mi di aou, La Rényon, konmsa sé in afèr. Si ou lé in malbar, ou ariv marshé forin, ou sa ashté in kok. Pou li la, li pans pa ke sa fé kui sa, ou konpran ? Fé sérémoni avèk. Ou tout de suit, li sa fé in sérémoni. Na pi lokazion ashté in kok, fé plézir anou, le pri i kout. Li gard son mont, li di le pri. Ah. Ouais. Ah bon, alor. Le bézé. É bon, la proshèn foi la, nou va anvoy Nicolas avèk son aksan la, hein. Ouais, pétèt ke li va pèy moin shèr, hein. Bon, ok. Alé. Alé. Ah, bon, la viann la fine frit, hein. La fine frit la, mé bien roz, hein. Bon, la viann la fine frit, donk, normalman, in bon kréol, hein, ki soi ninport plas, hein, i frit touzour son viann, normalman. Ah. Ke tout lé zafèr, hein. Atann, briyé in pé. In bon kréol i fé frit touzour son afèr. Oui. É sa i fé à l'étouffée, Bernard. Ah non, l'étouffée, sé bon. Ah, oh. Donk la, i vé dir ke li lé pa in bon kréol. Ben, à l'étouffée, pétèt lé osi bon osi, non ? Eh, zot lé in bon kréol, hein ? Ben, kosa ou poz amoin kom késtion la ? Ba, moin, zot papa la di sa, di in bon kréol la, i fé frit touzour son kari avan fé kui. Ah oui, avèk lé zépis. Ah. Di, ah, ousa ou fé sa laba ? À Marseille, là-bas, qu'est-ce que tu fais ? Pa Marseille, ah, sa. Agen. Agen. Eh, Agen, t'es toujours Agen, Agen ? Ça dépend. Ça dépend des fois. T'es pas toujours Agen. Non, pas tout le temps. Mais alors, à Agen, on mange quoi de bon là-bas ? À Agen, on mange plein de choses, hein. On mange, tu fais quoi ? Massalé kabri, massalé kok, massalé kabri, i fé tout sa, non ? Non, massalé, non. Rougay sosis. Oui, ben, koné pa si le papa i donn in pé massalé. Ouais, pla d'Agen laba. Un plat d'Agen, il y a plein de plats, hein. Comme quoi, le plat typique d'Agen, c'est quoi ? Le plat typique d'Agen, c'est, il y a pas de plat typique, en fait. Le produit typique de chez nous, c'est le pruneau. Le pruneau d'Agen. Le pruneau ? Ça, c'est une spécialité de chez nous. Ah ouais, bah oui. Donc, tu fais gigot d'agneau, pruneau ? Il y a les gigots d'agneau au pruneau, il y a plein de choses comme ça. Di amoin in afèr sa, gigot d'agneau, pruneau. Ma la fé sa pa lontan. Ah ouais ? Ah oui. Toi, t'es pas d'Agen ? Non, pourtant, je suis pas d'Agen. Non, mais non, mais les pruneaux venaient d'Agen. D'accord. C'est moi qui les ai achetés. Ok. Ouais, effectivement. Ouais. Ouais, ouais. Et on fait autre chose aussi là-bas ? Après, il y a pas forcément de spécialité exactement de chez nous. Ah ouais. Mé kari, kari kréol. Oui. Fé kui laba ? Ouais. Ouais. Comme quoi ? kari poulé. Klasik, koi. Klasik, rougay sosis. Sa, sé fasil, sa. Ah ouais. Dé zèf frit. Ouais. É kari tang. Non, bin, tang, na pa laba. Érison. Sé érison, mé sé diféran. In ti érison, pas sa dan marmit, bien roti, sivé, ouais, bon, sa. Chez nous, le métropolitain, i manz pa d'érison. Sé plito lé, néna dé pèrsone shé nou, sé dé voyazèr. Ah ouais. Sé dé voyazèr. Ah. Eux, ils mangent beaucoup ça. D'accord. Eux, c'est leur spécialité. Mais les personnes qui habitent là-bas, ils mangent pas. Mais tu en trouves là-bas des hérissons ? Ah oui, il y en a plein. Il y en a plein ? Ah oui, il y en a. Ah ouais. Ouais. On les appelle des galettes, non ? Parce qu'ils se font écraser par les voitures sur la route. Ouais, souvent ils sont écrasés. Parce que les gens, ils font pas attention là-bas. Là-bas, c'est pas un animal qui est recherché, tu vois. Ah ouais, ouais, ouais. Pas comme ici. Ouais, ouais. Mais ici, si on écrase un sur la route, là, on s'arrête, on récupère et puis on fait un beau cari, hein, avec, hein. Trap in Rényoné, na son pèrmi de shas isi, anvoy ali an Frans, dan la foré, li oi sa. Trap sa, li mèt dan mashin, fé kui sa, li. Mais les tangs ici, c'est différent. Ah. Ouais, c'est différent. C'est complètement différent. Ouais. Les poils sont moins pointus. Ouais, là-bas, c'est pointu. Là-bas, t'es obligé de faire gonfler un petit peu pour, Ah bon ? Pour enlever les poils. Pour enlever les trucs dessus. Ah, ah ouais. Là, on fait revenir les oignons, là. Ça, c'est les épices, ça, hein ? Ladan, sa vé ? Navé lay, in ti pé kaloupilé krazé, ouais, in ti pé sitron. Ouais. Bin, de sèl, hein. C'est tout. Pas rien de, la prévention, rien, hein. Et en France, là-bas, on fait pas de massalé ? Non, massalé, c'est compliqué. Moi, j'ai pas encore appris à faire ça. Mais j'attends que papa, il va m'apprendre. Ah bon ? Je suis là pour ça aujourd'hui. Bah ouais. In ti pé dolo pou pa i bril. In ti pé de curcuma dedan, hein ? Ouais, c'est du massalé fait par B, par B. Ah, c'est pas curcuma, là, on le met dans un boîte curcuma, mais c'est massalé. Eh, na troi min dan marmit. Gayar ? Voilà. Bin. Le papa avèk lé dé garson. Voilà. Dan lékip football, sa, non ? Ah, ouais. I mank ankor dé, troi. Pourquoi i fé in ti ékip football ? I mank ankor dé, troi. On fait l'équipe football, non ? I mank ankor dé, troi. Tu me connais pas ou pas ? Là, là, là. Deux garçons, on connaît pas rien. Ah, le tomate, par contre, le tomate, là, il faut pas écraser, hein. Pétèt konmsa tout de suite. Donc, on met dessus et après, on laisse cuire un peu. Voilà. Ouais, c'est bien. Voilà. Dan masalé, ou mèt bonpé de tomat. Bin, masalé pou kui, la. Bin, amoin, kom mi fé la mienne, mi mèt pa bonpé, moin, mi mèt dé tomat. Non, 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 dé tomat. Dé tomat. Oui. Mé omoin, konmsa, kan la tanpératir i mont, lé tomat i kout shèr, lé pa trakasé. Pa de problèm, mi gingn fé mon masalé kanmèm. Voilà. Non, mé avèk dé tomat, avèk 10 tomat, shakinn na son fason de kuiziné. Ouais, ouais. É apré, i dépan, na in pé moun i mèt moin de tomat, mé i mèt in ti pé plis de tamarin. Dedan tamarin, ouais, ouais. Mèt osi in pé tamarin. Oubli pa tamarin. Voilà. Kosa i ariv azot ? Banna lé toto, sé la pou demandé koman i fé pou fé sa. Alor, ou té koné pa le tamarin, i fo ékrazé avèk dolo ? Si, mi té koné, mé mi té koné, mé ou bezoin papa pou dir aou. Ouais, falé amoin konfirmasion. Ah, dakor. Ouais. Bah la, mon min bien avan, hein. Lé sir sa ? Oui, sèrtin. Ah, papa la di aou talèr la. La di la, la min, hein. Nou lès le grin dedan, va ? Le grin, i zèt sa ? Le grin, i zèt. Parske apré, si la moun i anval sa, i pé tonm malad. Rann aou kont, i pou manz son bon kari masalé, pas in grin, pa bon, la. Ah. Le tamarin la, Bernard. Oui. Ou mèt apré oubien ou mèt in ti pé a la fin kan le kari bien pran ? A la fin, kan le kari pa mal fini, la. Dakor. Kari, mèt in ti pé. La ou pas ali, dakor. Sa, sé kari poison, mèt avan. Kari poison, mèt avan ? Bah, mèt in ti pé avan pou rann dan lafèr, mé. Ah, é poukosa ou mèt a la fin dan le kari masalé ? I gingn in ti laspé, in ti gou, i gard plis le gou osi. Ouais, mé apré, kan ou mèt, sé dan vinèg, sa, tamarin. Ouais, ouais, ouais. Sé pou manzé zordi, li fé zordi, se soir, apré domin, la. Apré domin, i sifi dé troi zour, épi mèm gou, non ? Ouais. Ah, bin, sos fine bien fé, la. Tomat fine bien ékrazé. La, pou razout tout viann dedan. In ti pé dolo, apré lès ali kui. Ouais. Bon, ouais. La, la razout ali dedan. Ouais. Donk, Bernard, la proshèn foi, di sa fé in rougay la viann. In rougay la viann ? Oui. Ah. San safran. Ah bon ? San safran, i di rougay. Donk, ou di, té, kari i san bon, Bernard ? Ah oui. Eh, out kari masalé i rosanm in kari kréol. Ouais. Ou sa rajout masalé apré ? Ouais, in ti pé. Ah, ou rajout ankor in pé. In ti pé, ben. Rougay la viann de Bernard bientôt, hein. Ah. Ben, rougay la viann. É sé koi, rougay la viann, Bernard ? Ben, rougay la viann la, ou fé frit la viann. Ouais. Hein, ou fé frit la bone ti viann la, fé pa dir, hein. Apré, ben, ou koup pa tro gro osi, rougay la viann la, i fo lé koupé konm in lardon la, hein. Ouais, bann ti lardon la. Koupé parèy. Apré, ou rousi out zépis. Kan i di rougay la viann, i fo lé sèk, fo pa alé an likid, fo pa alé an lo. Ah. É parèy, in rougay graton. Bien krouté. Bien krouté, voilà, la, moin. É pa de safran dedan. Ah, non. Tomat, pou ke li rouz. Tomat bien mir, avèk, voilà, zépis, normal. Sèl, poiv, de sèl, zinzanm, lay. Voilà. Nina, koman sa, oh ? Eh, kari lé zoli. Hein, Jean-Claude ? Ah oui. Sa Bernard, sa. Voilà. Sa Bernard, sa, kari Bernard. Voilà. In ti pé, hein. Donk sa, sé le ji de tamarin, alor, hein ? Voilà. Oui. Ou lé sir ke na pi le grin ditou dedan, hein ? Mi èspèr. Ah, mé pa tout, mé mi èspèr. Tout le grin, hein ? Ou lé sir ? Ah, moin, mi lé pa sir. Par kont la, Jean-Claude, apré la, hein, voi konm i fé mon larson la, hein. Ouais. Mi tienn in ti pat konmsa, in ti morso karkas, ou mèt dan larson. Ah bon ? In ti morso le bann zo la, hein. Mèt dan larson, avèk in ti pé de sos. Sé bon, hein ? Kan ou fé le larson. Ouais. Bouyon larson. Ouais, bouyon Montana. Koman ou apèl sa, Montana ? Banna i di sa, Morisien, bouyon Montana. Montana, hein. Bon, bouyon larson lé bon, mé atansion pou la santé. Moi, je voulais manger ça, c'est moi, ça fait longtemps que je mangeais ça. Ah bon, bouyon larson. Non, mé si demoun i mèt piman sèk, lé pa bon. Hein. Mé si ou mèt dé ti grin piman vèr dedan, in ti grin, ouais, lé méyèr. Parske piman sèk, koné, sé in afèr, i fé mal o vant, tout, ah, piman vèr, sé in légim, hein. Voilà. Avan tou, hein. Ah ouais. Et Nicolas, toi, tu manges du piment, toi ? Oui, je mange du piment. Ah bon ? Ah oui. Ah ouais, puis bon, tu es dans le sud de la France, hein ? Ouais, mais je suis habitué, j'ai toujours, toujours mangé. Toujours l'habitude, ouais. Ah ouais. Mi poz in késtion. Ouais. Kosa lé pli for, in piman ? Deux piments. Ah, i koné. Excuse-moi, Nicolas, c'est vous qui devez répondre, non ? Ouais. Donk la, nou sa kraz zépis pou poi. Le poi. Poi sitrouy. Alor, ladan, néna dé, troi fèy kaloupilé, in pé lay, épi in ti pé silon é de sèl. Ouais. Sé tou. Mé bon, sa sé pou le poi. Sa pou le poi, sa. Poi. Bon, alé, la, hein, la fine bouyi le poi, la fine fé kui tout, hein. Ouais. Donk la, konm nou sa asézone ali, la, bien, la, i rès pi tro lontan si le fé, hein. Ah oui, la pou 10 minit. 10 minit. An gro. Mé bon, voilà. Kèk moin. É alor. É la min gosh la, la gingn bien fini sa. Si ou kroi ou, la min gosh, i gingn fé in pakèt zafèr èk sa. Ah. Bin oui, sé konm si ou néna in min droit. Ah, lé mien lé parèy, parèy. Ah, rienk zoué gitar, ou gingn pa. Oté, na moun lé goshé, i gingn pa zoué gitar ? Non, parske mon gitar lé droit. Bin, na moun i zoué, lé goshé i zoué gitar avèk bann gitar droit. Ah bon ? Oui. Alé, bon, i paré k'in goshé lé goshé. Bin, li pé pa èt droit si lé gosh, hein. Non, parske kan ou di in moun konmsa, li la mal fé in afèr, ou di li lé gosh. Ah bon ? Bin, mé kan in goshé i fé kékshoz de pa bon, ou di koi ? Li lé droit ? Li lé droit. Sèrtènman. Té, mi konpran pi rien dan la lang fransèz. Ah bah, ou la di sa. Ah oui, bon. Sur l'honneur. Voilà, tu vas goûter ? Ouais. Hein ? C'est chaud, hein ? Sé mal ba sa, té. Ah oui, c'est bon. Ça chauffe, hein. Hein ? C'est très bon. Lé bon, lé bon ? T'es sûr ? C'est pas bon, c'est pas bon. Si, c'est tout impeccable. Tout impeccable, alors. Ouais. Apré, mi na mon goutèr, moin. C'est bien. Ouais, c'est pour ça, à force de goûter, je grossis. Ah, bon, ça va. Ah, ça va. Kan lé zan i voi sur la rout, i di, hey, té bon manzé ? Té, ou la bien manzé ? Té, boug la i manz bonpé sa, hein ? Bin ouais, mé sé ke le jeudi, hein. S'il fallait attendre que le jeudi pour manger. Tiens la forme encore, hein ? Ah, pas trop. É kosa ou té fé èk kouto ? Non, ma pou di ali konmsa la. Bin, ma pou ésplik, li di amoin, té, bin, li lé goshé vréman an plis. Mi di, domoun la pèr amoin kan mi trap in kouto. Ah. La manièr de tenir mon kouto, mé konmsa. Ah oui, koup sosis, boukané, tout sa. Sosis pété. Atansion. Alor, Bernard, kari, sa va ? La, mi vé gout in ti bout le viann, in ti pé le sos, koi. Kari zoli, hein ? Hein ? Ah oui, zoli, hein ? Pou in morso de pin, la ? Sa va, sa y est. Té la, ou manz masalé avèk de pin, té ? La sos lé bon, ou tranp in pé de pin dan la sos. La, ou fé lasasin, la. Hein ? Ah, lé bien zoli, bien bon. Ah oui. Bon, nou tir, nou mèt atèr, la, hein. Alé ranplas Gilles Mallet, la. Gilles Mallet. Eh, Gilles Mallet, tu goûtes ça ? Té, ou pran amoin pou Gilles Mallet, ou lé mon shemiz a flèr. Ba, pran shemiz a flèr. Pa bezoin. Ouais. Alor, li lé bon. Ah, lé bon gou, hein. Bon, hein ? Ok. La, si mi fèrm lé zié, la, mi san amoin konm in malbar, moin, la. Ah bon ? Ba oui. Fo mi fèrm lé zié, solman, hein. Mé lès out zié ouvèr, hein. Ah. Té, mi fèrm lé zié, mèm malbar. É si ou lé zié, ou lé zorèy ? Ba, ou koné pa. Apré, sé pa in moun i anbras amoin, mon né i grat. Ah bon ? Parèy, kan domoun i vé anbras aou, out né i grat ? Bin. Amoin, talèr, mi parl la min gosh i pèrd la, i gingn larzan, min droit i pèrd, ah, ou, le né i grat, in moun i anbras aou. Ah bon ? Bon, madam, sa arivé, ah, bouz pa. É lé vré zafèr konmsa ? Bin, i rod pou fé anbras ali, li la. Son madam i vien la, sa piouk ali la. Ah bon ? Ouais. Eh, mé kan ou na in gro né la, hein, ou na plis de plas pou graté. Bin. Donk, na plis de moun i anbras aou. Bin oui, ou parl pou moin la ? Non, mi parl pou, vous allez bien, hein, bien, non ? Ah ouais ? Hein ? Bin, bon, regard in kou lo masalé la. Ouais. Ah, lé zoli, hein ? Sé sinp, hein, bèl koulèr, bèl tèkstir, la konsantrasion du jus par rapport à la viande est proportionnellement égale à la quantité d'épices que t'as mis à l'intérieur. Ouais. Hein, c'est bien ça, Nicolas, hein ? Ah oui, exactement. C'est ça, hein, exactement, hein. C'est vrai, attends, c'est important. La cuisine est mathématique, culturelle, philosophique, scientifique, et ça réunit un peu tous les domaines. Ouais, ça réunit tout le domaine. Tout à fait. Tous les métiers du monde. Tout à fait. Hein, est-ce qu'il faut aussi de l'électricité dans la cuisine ? Parce que il faut que le courant passe entre les gens qui vont goûter la cuisine, les gens qui vont apprécier la bonne cuisine sur une table. Si le courant passe pas, ça veut dire qu'il y a pas d'électricité. Ouais. Hein ? Donc, tu vois. É i pé pa fé kui de ri. Mé kan sé papa ki fé manzé, lo kouran i pas touzour. I pas touzour. Voilà. Hein ? É lo ri, i fo léléktrisité pou fé kui lo ri. Mé nouvèl zénérasion, té, lontan, té fé kui pa de ri, si fé de boi. Bin, konm la, i fé ke sa, i fé kui de ri dan marmit kouran. Voilà. Tout est lié. Voilà. Hein ? Et en bon latin, on dirait ça in solidum. In solidum. Voilà. Loïc, sa koup fèy banane ? Bin, sa koup fèy banane, papa. É aou, ou di pa sa fèy banane, ou ? Fèy fig. Fèy fig ? Eh, alor, 20 an an Frans, i apèl sa fèy fig. Alor, kèl diférans ant fèy fig é fèy banane ? Parske la fig, sé pa la banane. Ah, c'est pas la même chose. C'est pas la même chose. Hein ? É poukoi kréol i di fèy fig é non pa fèy banane ? Ah, ça, j'ai aucune idée, mais ça, je sais pas. En fait, là, hein, tout réside dans la banane lui-même, parce que anciennement, les grosses bananes, on appelait ça les bananes. Figues. Et quand les bananes étaient petites, bananes mignons. Ouais, voilà, petites bananes, on appelait ça les figues. D'accord. Et comme il y en avait beaucoup plus de figues que des bananes, donc on appelait ça les feuilles de figue. Les figues. Et non pas les feuilles de banane. Mais ça n'a rien à voir avec la vraie figue africaine, hein. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Afrique du Nord, plutôt, la figue. Ouais, c'est ça, exactement, exactement. Afrique du Nord, hein. Parce qu'il y a la figue normale, figue de Barbarie, il y en a plein, plusieurs différentes. Voilà, voilà. On va chercher la feuille de figue, alors. Allez. Allez, alors. Hein ? Ou lé sir fèy de fig ou la fèy de banane ? Eh, zot i di, alon, di fèy banane, non ? Non. Hein. Sé lé bone fèy banane, non ? Fèy banane, fèy fig. Bin, non, nou néna pagay isi, hein, donk i sifi shèrshé. Eh, t'as vu la hauteur des bananiers ici ? Ouais. Ils sont hauts, hein ? Ça pousse aussi chez nous, mais ça donne que le baba. Que les babas ? Ouais, c'est tout. Ah ouais ? Que ça. Ils donnent pas les figues, enfin, les bananes. Les bananes sortent comme ça, pas plus. Pas plus, hein. Ah ouais, ouais. Après l'hiver, il arrive. Ouais. Ah ouais, c'est vrai qu'ils aiment pas trop l'hiver, les bananes, hein. Ah non, pas trop. Ouais, c'est un fruit exotique, hein, c'est normal, hein. Voilà. Fais attention, hein. Je fais passer après, Loïc. Ça, c'est traditionnel, ça, hein, manger dans des feuilles de banane, hein. Ouais. Mais après, de temps en temps, quand on est un peu nostalgique à la maison avec maman, on fait ça aussi. Ah ouais ? Ouais. Et tu as des bananiers ? Oui, on a ça dans le jardin. Dans le jardin ? Ouais. Ah ouais. T'as vu la grandeur de cette feuille-là ? C'est énorme, hein. C'est des big feuilles, hein ? Ah oui. De toute façon, ça tache aussi, ça, hein ? Ouais, ça tache aussi, fais attention. Mais dans une feuille comme ça, tout le monde peut manger. Ah, bah oui. Elle fait au moins, allez, facilement 3 mètres, hein. Ah oui, coupe un autre, non ? Facilement 3 mètres de hauteur, hein. Il a coupé un cœur, ouais. Oh, pi koup lot a koté, la, ouais. La petite là qui part vers là-bas. Ah, voilà. Ouais, elle est pas fendue, tu vois, quand c'est fendu comme ça, c'est... Ouais. Bien joué. Voilà. Moin néna réflèks. Loïc, di pa moin, sé promié foi ou parti koup in fèy banane, non ? Ah non. Hein. Mèm lo rézim, ma fine koupé plizièr foi. Ah bon ? Out papa i voi aou souvan koup banane, fèy banane konmsa ? Oui, bin oui, kan i fé manzé, tousa la, an fami. Hein. Kan i koup fèy banane, fo nou koné déza. Ouais, ouais. É, kosa ou pans koméla, lo fèt ke néna dé fèy de banane artifisièl an papié la, hein ? Ah, lé pa bon. Lé pa bon ? Lé pa bon. Pa bon, parske kan ou mèt manzé dan fèy banane la, hein, é bin, lo manzé, lo kari, lo ri, tousa, konm li lé sho. Donk, li pran in ti pé lodèr de la fèy de banane é tousa. Donk, du kou, é bin, ou na vréman la tradision é osi, ou na lo gou, parske manzé dan in fèy de banane. É apré, dan la tèt osi, sé diféran. Pa parèy. Hein ? Oui, voilà. Pa parèy. Apré, in bon manzé kréol, i manz touzour dan fèy banane. Ah, bin ouais. Ah ouais. Apré, sé osi itilizé pou la relizion, non ? Ouais, la relizion. Oui, osi, osi, pou la relizion. La relizion malbar, i apèl sa isi. Ah ouais, ah ouais. Tamoul. Tamoul, voilà. Mé na pa malbar, na rienk zorèy té la. Hein ? Bah non, na rienk zorèy té la. Bah oui. Sé vréman, hein, i son gran, lé fèy de banane isi, hein ? Bin, dé zoli fèy, hein. Ah, ouais, ouais. Eh, sa i fé pansé à des surf, à un surf. Planche de surf. Planche de surf, hein ? Sof ke isi, dan in rivièr, na pa de rekin, hein ? Ah ouais, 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 pa de problèm. Eh, ah, é di amoin, an Frans, laba, la, on parle beaucoup du requin à La Réunion ? Sa, an se moman, sé in pé in problèm parske lé jan, par égzanp, lé jan, kan i sav ke mi lé rényoné, i parl avèk moin, i parl ke de sa, tu vois. Que de ça. Sé sa le problèm, sé k'i an parl pétèt in pé tro. Ouais, ouais. Mais des requins, dans tout le monde entier, il y a des requins. Bien sûr, il y en a partout des requins. Hein, mais pourquoi ce phénomène-là ? C'est-à-dire que c'est les médias qui ont essayé de... C'est les médias qui ont fait ça aussi. Après, c'est peut-être aussi parce que pendant un moment, la pêche était interdite à La Réunion. Ouais. Et peut-être qu'il y avait plus de poissons de fourrage, plus de poissons de nourriture pour les requins. Du coup, ils s'approchent un peu plus aussi, peut-être. Ouais, ouais. Mais c'est pas une excuse pour pas venir à La Réunion. Ah, pas du tout. Non, non, pas du tout. Pas du tout. Il y a bien d'autres choses qui sont... Après, comme on dit, voilà, après il y a des plages qui sont interdites, il y a des endroits où c'est interdit de se baigner. Voilà, après, il y a la barrière de corail, le lagon. On peut se baigner à l'intérieur du lagon sans problème, hein. Il y a tout ça. Y a pas de souci. Y a pas de souci. Moi, je ramène mes enfants, y a pas de souci. Y a pas de problème. Bien sûr. Ben voilà. Donc, il faut dire ça, hein. Voilà, il faut surtout, faut le dire, ouais. Voilà, voilà. Surtout pour les touristes. Après, c'est sûr que si les touristes, il y a des règles partout. Ouais, ouais. Il faut respecter les règles. Bien sûr. Voilà. Bien sûr. Parce que souvent, quand ça arrive les accidents, c'est des trucs qui ont pas été respectés. Voilà. Et puis après, quand il arrive un accident, on met tout sur la faute du requin. Exactement. Hein, le pauvre requin, il est pour rien, il est dans son élément, hein. Après, le requin, là, il est dans son territoire, hein. Ouais, ouais. Bon, bon. Voilà. On a oublié le piment ? On a oublié, oui. Ouais. Ben, tu en as devant toi, là, ici. C'est le rouge. On a du piment rouge et piment blanc. En fait, c'est du piment blanc qui est devenu rouge après, hein, parce que, en fait, tu sais que dans le monde entier, il existe énormément de piments. Énormément de piments. Énormément de piments, ouais. Piment oiseau, piment cabri. Ouais, ouais. Un peu tout. Eh, les Basques, ils sont pas trop loin de chez toi, les Basques, hein ? Oui, il y a les piments basques, ouais. Les piments d'Espelette. Piment d'Espelette, piment de Cayenne. Ouais, ouais. Voilà, voilà. Il y en a plein. Ouais, et le piment, paraît-il, le plus fort qui existe, c'est les piments antillais. Piment antillais, mais ça ressemble au piment cabri. Ouais, ça ressemble beaucoup au piment cabri. Ça ressemble beaucoup au piment cabri. Ouais, ouais, ouais. Un peu plus gros, justement. Ouais, ouais, ouais. Et les piments cabri, eux, ils sont originaires de Madagascar. Apparemment, hein. Apparemment, mais après, ça pousse chez nous. Ça pousse chez vous ? Non, ça pousse chez nous aussi, oui. Ah ouais ? Ouais. Ah, donc là-bas, tu as du piment oiseau, piment... Tout, alors ? Ah oui, tout. Ah, ouais, ouais, ouais. C'est pas comme les bananes. Non, les bananes, c'est pas pareil. Les bananes, c'est pas pareil. Ça pousse, mais ça arrive pas à maturité. Ah ouais, ouais, ouais. Bon, c'est un petit peu. Et les gens qui habitent en France et qui habitent dans les appartements, ils peuvent planter un pied de piment dans le balcon, sur le balcon de ça. Oui, sans problème, sans problème, ça pousse sans problème. Sans problème. Ouais, ouais, ouais. Et ça pousse très, très bien. Après, il faut l'arrosage aussi. Ouais, ouais. Mais le soleil, c'est pas ça qui manque, hein. C'est pas ça qui manque, ouais. Parce que avant de venir ici, ici, il fait bon. Ici, il y a tout le temps de l'air. Ouais. Avant d'arriver d'ici, j'étais à 38 degrés, 40 degrés en canicule. Ah ouais, ouais, ouais. C'est vrai. Pas pareil. Et tu sais que le temps changeait. Avant, on disait que si t'as besoin de voir le froid, de connaître ce que c'est le froid, faut aller en France, hein. Ouais. Mais maintenant, si t'as envie de connaître le froid et la chaleur, il faut aller en France. Voilà. C'est ça. Ça dépend des endroits, mais bon. Ouais. On masse encore un petit peu, c'est bon ? Ouais, c'est bon, là. C'est bon ? Ben, Bernard, kosa ou fé la, ou di pa don ? Ben, Loïc. La, sa fé revenir le grin, hein. Sa, sé koi sa ? Sa, sé silon, hein. Silon ? Sé silon de, le... Mé bon. Ou mèt tomat dedan ? Ba. In sèl alor, hein, pa bonpé alor. In sèl tomat. Sé pou masalé sitrouy é foi, hein. Dabitid, la, mi mèt piman dedan, hein. Ah. Mé la, konm la ti marmay lé la, ouais. Non, di plito lé zorèy lé la. Kèl zorèy ? Zorèy a l'intérieur, pa la koulèr, hein. Ouais. Ah bon ? L'apparence est trompeuse. Ah ouais. Un peu de safran. Un peu de safran. Curcuma, hein. Nou, sé pa safran, hein, mé sé curcuma, hein, son vré nom, hein. Ouais, je sais. Voilà. Ah ouais. Ah, lé zépis avèk. Masalé. Out masalé dan in boit kurkuma. Ouais. Voilà, fo pa tronpé, hein. Parske l'aparans lé tronpèz. Mé la koulèr, sé pa la mèm, sa. La koulèr, sé pa la mèm, hein. Ouais. Le masalé lé bokou pli fonsé. Ouais. Kurkuma. In pé dolo dedan. Omoin, konmsa, sa i akros pa. Ouais. La, nou mèt le sitrouy. Dakor ? Le sitrouy dabor, hein. An promié, le sitrouy. Ouais. Tout à fait, hein. On va konmsa. La. On lès kui dabor, voilà, avèk la vapèr. É apré, on mélanz, hein. Ouais. Égzaktoman konm lé tomat, sa, la, hein. Sé le mèm prinsip, hein. Ouais. Ah, t'as vu, Nicolas, hein ? Ouais. Ah, tu apprends des choses, hein. Je retiens tout. Tu retiens tout. Ouais. Ah, mé poison, kosa sa ? Ah, Bernard, ou la mèt safran dan pilon, tout pou pil avèk ou koi ? La donn safran, masalé, tout son zépis, konmsi li mèt dan marmit. Konmsi li mèt dan marmit. É li pil konmsa. Ouais. Sa pou fé le bouyon garson. Ouais. Déza, i san bon. Hein. Ben. Eh ben, erèzman, néna in spésialis du pilon isi. É alor, atann, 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 nou va demann Nicolas kékshoz. Alé, Nicolas, Nicolas. Oui. Toi qui sais tout. Parske i paré ke... Ouais. Ben oui, eh, le top, sé ki lé zorèy. Sé in zoréol. Voilà. Ben, li la fine pran in ti pé zorèy. Zorèy i koné bonpé zafèr. Entre le pilon et le kalou. C'est quoi le pilon, c'est quoi le kalou ? Voilà, tu as l'exemple devant toi. Le pilon, c'est quoi ? Le kalou, c'est quoi ? Le pilon, c'est plus petit, non ? Ah, je sais pas. Non, le kalou, c'est plus petit et le pilon, c'est gros, non ? Ah bon ? Je sais pas. Je sais pas. Mais t'inquiète pas, hein, je vais te dire quelque chose. Parce que tu vois, toutes les personnes qui sont passées ici, là, zorèy, kréol, malbar, yab, komor, africain, et tout, tous les pays, hein, eh ben, il y a pas un qui dit la même chose. Non, mais le kalou, je crois que c'est plus petit, non ? Hein ? Di ou ? Ah, ou... Le pilon et le kalou. Hein. Quoi ? Néna dé, néna pilon é kalou. Kèl pilon ? Sa sé le pilon, sa sé le kalou. Poukoi ? Poukoi ou di sa le kalou ? Ben, moin, mi di le kontrèr, moin. Sa sé le kalou é sa sé le pilon ? Ben la, mi pil. Oui, pilon. Pilon. Kalou. Kalou. Pilon, kalou. Pilon, pil, kalou. Pil, pilon, kalou. Non, le kalou vient du mot kal, qui veut dire caler. Caler ? Pilon. Pilon, pilé. Faut pilonner, ouais. Enfin, moin, ah, enfin, ça, c'est notre principe. Après, tout le monde dit pas pareil, hein. Èske lé jan i di konmsa, i pé dir le kontrèr, i pé dir non, sa sé le kalou, sa sé le pilon. É ou koné koi ? Nou va lès tréné le mistèr. Eh ben, pétèt k'in zour, nou va invité kèlkin ki koné vréman. Ouais, mais est-ce que ça va être notre vérité ou sa vérité ? Hein ? Est-ce que ça va être sa vérité ou notre vérité ? Ben, après, tout dépend. Ouais. Si li la fine bien rensèy ali. Est-ce qu'il existe une vérité, en fait ? Question très philosophique, hein ? Existe-t-il une vérité ? Alors là, je sais pas, la vérité est ailleurs. Bien sûr, il existe une vérité. À mon avis, il doit être loin. Il doit être loin. La vérité est en soi. Voilà. Voilà. Donc, moi, si je dis que ça, c'est le kalou, là-bas, c'est le pilon ou l'inverse, c'est ma vérité. C'est ta vérité. Et ma vérité, c'est pas forcément la vérité de tout le monde. Voilà, c'est ma conviction. Voilà. Hein ? Exactement. Et la conviction est égale à sa vérité. Té, aujourd'hui, et chacun sa vérité. Philosophique comme ça. Na filozof, sa di, hein, sé tout sèt laba dèrièr kaméra la, mon noir. Ou kan li komans la, néna pou donn. 5 minutes plus tard. Regard sa. Regard 5 minutes plus tard, transformé. Ben oui. In rougay tomat masalé. In rougay tomat masalé ? Ben oui, gard. Ah ouais, ouais, ouais. Imazine nou razout in ti pé piman ladan. Doi èt bon, li, hein ? Ébin, ou pran in pé dakatine, mèt dedan. Ben, in ti bout pin. Ou va pa pran de pin, dé. É sa, li, kan ou di de pin. Talèr la, li, de pin la, sété la, é rann sèrvis, sa, nou té fé gout la sos masalé la. La ou ékraz le sitrouy, hein ? Ouais. Non. Hein, é le poi la, hein, le gro poi la, li mari bien avèk le sitrouy, li. Ah oui, hein ? Sé la. Banna i fé bon ménaz, non ? Ah oui, le poi, ouais. Mé sa mèm, kréol la komans manzé lontan. Hein. Poi, dori, poi, mayi, dori mayi, poi, dori sèk, piman. Apré, la, kan lé soign in ti pé zanimo, ankor le dimansh, i manz sa. Ouais, ouais. La semèn, dé légim, alor. La semèn, avèk poi, dimansh, té manz dori, piman. Poi, sa tout le manzé. Konm la, lé o, moin, touzour, moin, la viann. É la, ou razout tout poi. Bah. Ouais. É la, kan ou razout le poi, bin, la, ou mèt dolo tout dedan, tout de suit, hein. Tout de suit, hein. Omoin, konmsa, li kram pa. Voilà. Fo dir ke le poi, la été, le poi de kap, hein, le poi de kap, la été bouyi bien, bien depuis ce matin. Mé apré, la, la, li lé bien kui, hein. Mé pou le larson, Bernard, Ou rékipèr la sos desi. In ti pé de la sos. Voilà. Banna fine marié, sété. Voilà, la, mariaz dé grin, du sitrouy. Voilà, poi de kap. Poi de kap terminé dan 5 minit. Voilà. Grin péi. Grin péi, hein. 5 minit. Bon, Nicolas, tu goûtes le pois ? Allez. Masalé poi avèk sitrouy. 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 Masalé poi sitrouy. C'est très, très bon. C'est bon ? Ah ouais. Ben, la, lé bon, la, le gou, la flipi, la. Super. Oui, gout, moin, mi koné lé bon, moin, mé, ah, mi gout pa, moin, domann banna, ouais. Ah, i gout zamé, li. Bon. C'est bon ? La, sé de sèl ? Oui. Avec la citrouille, ça se marie très, très bien. Ouais. Mais bon, si on te dit pas, tu sais que c'est de la citrouille, parce que là, on voit plus rien. Là, c'est écrasé, ouais. C'est écrasé. Si, mais le goût, tu reconnais. Le goût. On reconnaît. Ben voilà, fini, alors. Ouais, fini. Ouais. Hein ? Mé bon, mintnan nou pas o bouyon aswar, alor, hein ? Ouais. Mé bon. Eh, kosa ou fé, ou lav pilon ? Lav pilon pou fé piman. Ah bon ? Sa fé in ti sos piman, zoignon. Moin, mi nétoy la dsi parske la, mi nétoy la dsi, non ? Mintnan, nou va apré, apré. Non, mé tout son kouvertir. Kouvertir oubien boushon ? Boushon. Ouais, boushon. Boushon, boushon. Non, parce que ici, tu sais, les gens qui sont dans l'Est, ils appellent ça une couverture marmite. Et les gens qui sont dans le sud, sud sauvage, ils appellent ça bouchon. Bouchon marmite. Voilà. Ou la trouv boushon ? Ouais. Voilà. Lé bon, nou kouv ? Lé bon. Ok, korèk. Mèt son boushon. Voilà. Voilà. Bon. Sa sé pou le larson, sa, hein. Fo rovnir lé zoignon tout de suite, hein. Voilà. Voilà, in ti marmit, hein. Ti marmit, hein. É in bouyon larson, sé bonpé dolo, hein. Ouais. Voilà, donk sé pou sa nou pran in ti marmit in ti pé pli ot. Omoin, konmsa, i gingn mèt dolo, hein. É la, sa sé koi sa ? Sé sa, la pilé, la, la, sa, é la, la pilé, la, hein. Le ti masalé, zoignon, non, pa zoignon, hein, safran. Ouais. Masalé. Masalé, le sèl. Le sèl, lay. Lay. Zinzanm osi ? Non, zinzanm, non. Zinzanm, non ? Ouais. Donk la, sé in sos avèk sa. É la, ou la larg le sos dirèkteman dan out marmit ki bouy in bonpé, hein. Ah, la, lé dé morso d'boi, lé bon, hein. É la, kosa, gro basine dolo la, mé na kèlkin sa bingn ou koi ? Li di amoin prépar. Banna ki sa fé la pisine la. Li di amoin prépar in basine dolo. Mé oui, mé, atann, sé pa le jeudi de lavement des pieds la, hein, donk du kou sa pa lav le pié d'moun dan basine la. Li di amoin fé larson, mèm dolo. La, ou mèt in ti pé dolo. Ah, le jus tamarin, sa, hein, le jus tamarin, hein. Non, parske, ben, la, ou koné koi, néna in pé d'moun la di amoin konmsa ke i fo pa nou rat in épizod, hein. Lodèr osi i shanj. É la, sé koi sa ? Sé koi sa ? Sé koi sa ? Kaloupilé. Kaloupilé. Kaloupilé, dé ti fèy kaloupilé dedan, hein. Non, parske bon, bann demoun i gard anou la, banna i vé fé parèy osi. Oui. Mé bonpé i koné, mé bonpé i koné pa. Voilà. Donk, i fo pa nou rat in étap. Tout à fait. Ou konpran la, hein ? Ben oui. Donk, voilà. Hein ? I fo nou rann litil a lagréab. Na in ot trik fo mi fé. Na in ot trik fo fé ? Ouais. Fo pa le bato. Ouais, mé nou pas bato la, mèm si na in planshé an boi. Ah bon, sa, le jus tamarin i shanj, hein. Avèk le jus tamarin, lodèr i shanj tout de suite. Sé koi sa, Bernard ? Tamarin. Tamarin, ankor ? Avèk in grin. Avèk in grin dedan. Eh, Loïc la mal pri le tamarin. Non. Ouais, la rès in grin dedan, paraît-il. Loïc, oui, ou la oublié in grin dedan ? Non. Hein. Non, vu la koulèr dedan. Sa ariv, sé parske sé pa la kuizine industrièl, sa. Ah non, sé pa industrièl. Sa mèt in ti pé poi dedan. Sa, sé in ti pé poi k'ou la rékipéré dan la marmit laba, hein. Krazé in ti pé. Krazé. Ouais. Voilà. É omoin, apré, voilà. Mèt dedan. Voilà. Apré. Voilà. Apré, mi sa pran in morso la pat de kok, mèt dedan. In morso la pat le kok. Ou lash dan le bouyon larson ? Ouais. Ah bon ? Mé sa, sé in invansion oubien i fé konmsa mèm ? Sa bann kréol lontan i fé konmsa, zot. Trap in pat, i larg dedan. Avèk in ti morso le zo, in ti pé la sos, le nafèr la, in ti pé sa la. Le masalé ? Le masalé avèk in ti morso. Apré. Ben, va fé in kok, in pié de mor, hein. Voilà, in ti kou dedan. Ah. Voilà. In ti morso le kou. É la, ou larg ali dedan. Dan nout bouyon larson. Ouais. Voilà. Ti sos. Pa grav. Voilà. Bon, voilà. La, sa mèt dolo dedan, hein. Ouais. Avèk lo, sé bon, parske Ouais. Sété sa, lé... Eh, vous connaissez qu'avant, on appelait ça bouillon la misère ? Comment ? Bouillon la misère. En fait, c'est une soupe, hein ? Mais soupe gras. C'est une soupe, une soupe épicée. Ça ressemble, hein ? Mais c'est comme ça, ça, c'est très, très... Ah ouais. Ça fait longtemps que j'ai pas mangé ça. Ah bon ? Il me tarde déjà de manger. Eh, tout à l'heure, tu vas boire ça avec du vin ? Ah, peut-être. Tu connais la tradition, le vin avec le vin. Le vin, mélange avec le vin. On met du vin dedans, ah ouais, et tu mélanges avec du vin, puis tu bois. Je connais pas. Ah, ça, c'est traditionnel, ça, hein ? On va goûter ça, alors. On va goûter. Donc, un petit peu d'eau, là ? Bah, mé zafèr i sanm banna i yèm apré, ouais. Hein ? Et voilà. Et voilà le bouillon la. Nou atann in ti pé ke li mont a ébulision, la. Apré la, atann, m'explique, ouais. Ouais. Kan li bouyi la, kan li mont, kan le larson i mont an o, ouais, pran in vèr dolo vid dedan, apré sé bon. In vèr dolo froid ? Oui. Ah bon ? Ben, fo le larson i mont, ouais, i bouyi ziska anlèr, i mont parèy kan ou fé bouyi de lé le matin, ou sort de lé la. Ouais. Fo le lé i mont, ouais, ou tinn le fé. Ouais. Ah, mé lé parèy. Ah bon, ok alors, d'accord. T'as noté ? On retient tout. D'accord. Regard, lès sa monté, hein. Lès sa monté, hein. Lès sa monté, hein. Ouais. Ouais. Apré, ou vid dolo dedan, ou sézi ali, apré, ou tinn le fé, lé bon. Si ou fé si le gaz, hein. Sinon, ou lèv le marmit. Donc, t'es habitué à laver les feuilles de banane, toi ? Ouais, ça va. Hein ? Pas tous les jours non plus, mais bon. Ouais. Et en métropole, là-bas, tu manges les feuilles de banane, quoi, une fois par mois ou ? Non, plutôt deux, trois fois dans l'année. Ah bon ? Parce que les pieds de banane, ils sont tellement rares qu'il faut pas trop les couper, hein, les feuilles, hein. Ouais, non, après, l'hiver, il y a plus rien. En hiver, il y a plus rien. L'hiver, il y a plus rien, on met la paille autour pour que l'année prochaine, après, ça reprend. Ah, ouais, ouais. Eh, ici, on a un problème, nous, avec les pieds de banane, c'est que les pieds de banane attirent beaucoup de rats. Hein ? Ah ouais. Et en métropole aussi, vous avez ce phénomène-là ? Non. Non, pas du tout. Mais il y en a pas autant aussi. Il y en a pas autant aussi. Et comme les bananes, elles sortent pas entièrement, ouais, mais y a pas trop de nourriture pour eux aussi. Ah bah ouais, ok. Bon, il y a ton père qui m'appelle, hein ? Ouais, pas de souci. Ok, j'y vais. I mont in ti pé mèm. La, tann ali monté, tann ali monté. La, sa i mont pli o ke sa, hein ? Ouais. Voilà. Et là, on rajoute un verre de l'eau froide, hein ? Voilà, kan li bouyi. Hein ? La, li lé a 180 degrés, en gros, hein. Ah bon ? Ah, à peu près, le feu, hein. Le feu, oui. Ben, donk, li lé kan mèm bien afèr avèk dolo k'ou vid dedan. Donk, sé dolo prop osi, donk sa va pa doné de problèm, hein. Voilà. Nou vid dolo é nou tinn do fé. La, ou vid dolo, tinn do fé. Ouais, voilà. La, trouv bouton lansé, lé ? Ben. Ben la, tann, ou bouton do fé, ou sé lé. Eh, le poulet, lé bon, ou remèt pa in ti pé su le fé avan banna i ariv ? Ouais. Lé bon, alor. Les invités, sa arivé, nou di, ah, réchauffe un petit peu le poulet. Ah, mé sé sa, mé dopi talèr, nou, ah, ou la pilon. Mèt sa la. Oui. Ah bon ? Ouais, ou la bien pilon zordi. Ékout, Bernard, atansion, sé ranvèrs. Mé sé pa sa, Bernard. Voilà. In bouyon larson avèk in vèr dolo froi dan lintérièr, apré. Ou la vi la teknik, hein ? La vi. In vèr dolo froi apré, hein ? Bonjour. Ça, c'est Farid. Ça, c'est le plus petit garçon qui est plus grand. Oui, alors, ça va bien ? Comment ça va ? Ça va bien, oui. C'est Karen. Enchantée. Ou koné mésyé Malbar Zorèy la ? Mésyé Malbar Zorèy ? Ben oui, parske ou la di, ou lé pa malbar, ou lé in pé zorèy. Ah bon ? Ben. Non, mais lé mal, ben. En fait, là, hein, ce que m'a dit, c'est que ça dépend de la température. Il y a des fois où quand la température monte, là, hein, là, je suis un zorèy, quand la température baisse, je suis un malbar. Ah, d'accord. Voilà. Oui, oui. Et pas zoréol. Ben, un petit peu. Un petit peu. Un petit peu aussi, ben. Et toi, c'est quoi, toi ? Ah, le Farid, là. Ça, c'est Farid, alors. Ça, c'est le dernier, ça. Comment il est ? C'est le plus grand, le plus petit, ça. Il paraît que ou pas Léna, t'es quoi, toi ? Léna, t'es quoi, toi ? Eh, di pa li sa, lé la. Eh ben, akoz. Hein. Eh, néna bonom konmsa. Ah bon ? Ah oui. Ben, mi koné in ot konmsa. Li pa zot bien, hein. Frère. Ah, mon frère. Eh, frère, lé vré, lé danzéré. Ah oui. Batay é débou dan la sal de bin. Ah. Ti ali, zorèy noir. Zorèy noir. Zorèy noir, ben, mé apèl amoin zorèy noir, lé pa grav, lé pa grav. Té, na flèr malbar vréman. Ben. É na mèm le bouké flèr sur la tab, la ariv par isi. Ouais, hein ? Oui. É na mèm dé zabèy, hein. Edwige, ou la vi, na mèm dé zabèy ki trèn, ou voi kan na dé flèr, na dé zabèy. Attention, les abeilles font du bon miel. I pik osi. I pik pa in pé ? Ben, si i rod, i pik, hein. Ah bon, hein ? Bernard. I pik, ben. Bernard, Bernard, kosa ou la fé zordi la ? Nou komans le koté le poi sitrouy masalé. Poi sitrouy masalé, voilà, hein. Voilà le poi sitrouy masalé. É an tou ka, voilà. Lé zoli, mé lé zoli, hein. Banna la fine gouté. Ah bon ? La fine gouté, sitrouy masalé. Voilà. É voilà le larson, konm di Morisien, in bouyon Montana. Hein ? Vouyon larson. Vouyon larson. Non, konmsa, non. Hein ? Sé sa ? Hein ? Voilà. É nou, ou koné, nou la mèt konm lontan in ti pat dedan. In ti ? Eh, mon madam i èm sa, kan i fé larson, i mèt in ti pat dedan. I èm sa ? Eh, sé ou lo montanik ? Ah, non, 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 non. Pa ditou. Ali mèm i fé sa. Ali mèm i invant sa konmsa, alor. Ah, oui. Larson, mèt in pat. La mèt in pat vréman ? Eh, non, sé vré. Sa, pou lo gou, sa ? Non, bann vié moun lontan, bann zansèt lontan la, banna té yèm in ti pat dan zot bouyon larson. Kan zot té manz sa, i trap sa si la fin, ouais. Ah, ali la fin, li. Li di, ah, ben. Sis lo zo. Ouais, sis lo zo. É apré, kosa néna ? É sa, sé, masalé. Masalé kok. Sinp, san konplikasion, hein. In ti masalé sinp, san konplikasion. Pa de piman, non ? Donk, ou la bien fé revenir la viann, hein. Ouais, tu as vu, té bien frit kan mèm, hein. Té bien frit, té bien frit, hein. Té bien frit, hein. Bon, o fèt, Jean-Claude, fo pa in ta zafèr, fé in kari, ou la romarké ? Ouais, pa bezoin. Hein ? In sinp ti zafèr, ou fé in ti kari, kamoul, lé bien fé. Voilà. Hein ? Voilà. Ah, super. Hein, la, zordi nou lé tré malbar, nou la di. Ah, ouais, ouais, sé vré, konmsa. Alé, malbar. Malbar, malbar, malbar. Épi, di amoin, di amoin. Hein, bann malbarèz konmsa, i èm bien mèt lor, i paré, hein. Ah, sé vré, sa ? Oui. Sé vré. Mé la, lé pa vré. Ben, mi koné pa, mi lé pa malbarèz, mi yèm, ben oui. Eh, sa, sé lo bijou. Ben oui. I èm lor ? Ben ouais. Ah ouais, i èm briyé. Oui. Non, poukoi ? Parske lor, i sort bien su lo noir. Su lo noir, oui. Ah bon ? Eh, non, mé kisa zorèy la ? Tu vois, c'est pour ça que je voulais pas venir. Hein ? Sa, kan David, mintnan, zorèy in bèl fi. Ah bon ? Ouais, té... Ah, zorèy bèl fi, ben, bèl fi, zorèy. Eh, zorèy, hein ? Tampon, oui. Ah, ou La Rényon mèm, hein. Ben, sa, tampon parèy ke moin mèm. Ouais, mais avec un accent. Non, mais un accent anglais. Un accent, l'accent du sud de la France. Oui, sud-ouest. Ah, parce que tu as combien de temps en France, toi ? C'est 14 ans. 14 ans en France ? Ouais, et en 14 ans, on prend l'accent, hein ? Eh oui. Ouais, disons, imagine que moi, hein, un Malbar, pure souche comme moi, je viens là-bas, il me faut combien de temps pour prendre l'accent ? 10 ans. 10 ans. 10 ans. 10 ans. 10 ans. Tu vas prendre 10 ans pour venir à zorèy, toi. Ah, zorèy noir. L'accent africain, ça. Attention. Eh, ok, faut pas parler les langues, là. Ah, ben, ok. Sa, papié fé. Ali, sé zorèy de pure souche, hein. Hein ? Né an Frans, bien la ? Ouais, né an Frans. Né an Frans, hein. Ouais. Èl i apèl Néla. Ti zanfan. Té bien la, kosa i fé d'èt granpèr ? Té bien, i fé kan mèm, i rajéni pa, i vièyi in ti pé kan mèm. Mé solman la, hein, sa fé plézir kan in zanfan i parl avèk ou, papi, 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 sé inkroyab. Alé, Néla, tu dis quoi, toi ? Tu dis quoi, toi ? Hein ? Tu dis bonjour ? Bonjour. Bonjour. Hein, bonjour La Réunion. Dis bonjour La Réunion. Bon, on passe à table alors ? Ouais. Hein ? Ah oui. Allez, bon, on passe à table tout le monde. Ok ? Marine. Ah, kosa ou manz zénéralman ? Manz papa ? Ah non, pa kan mèm. Hein, manz momo ? Non. Hein. Kosa i lé la rosèt pou vnir gran konmsa la ? Eh, parske, ah, ou la in gran boug, hein ? Sé... Hein ? Hein. Alor, kosa ou fé konmsa, ou ? Normal, naturèl. Hein. Ah, é dan la vi ? Ouais. Sé in konbatan, sa. Hein. In guérié ? Ah. Konba. Hein. Dan la vi de tou lé zour, ou fé koi ? Asiz, manzé. Asiz, manzé, lékol. Ouais, in pé. Ou na rézon, parske talèr la, nou la diskité, nou la di konmsa ke les trois plaisirs de l'homme, c'est manger, boire, dormir et travailler, vient seulement en quatrième position. Ouais. Voilà. Lé bon, alor ? Ok, alor. Alé, alé. Nana, alor. Donn, la, Yanis, donn le kou d'envoi. Arèt sa. Yanis, Yanis, alé, donn le kou d'envoi, ou. Avèk le ri blan. An Frans, ou pa sa ? An Frans, non, pa de ri. Eh, lé pa sèrvi, sa ? Ah oui. Manzé, ben oui. Alors, Bernard, merci beaucoup. Oui, au contraire, merci. Pour la journée, pour la cuisine, pour faire participer à toutes ces personnes qui nous regardent dans toute la zone océan Indien, là, hein. Et surtout, merci à vous aussi, hein. Ah, moi, non. Très gentil qu'il est là, hein. Très gentil, hein. Parce que, ouais, nou bien, ou konpran ? Ouais. Donk, voilà, zordi, ma fé in ti kari parske moin, in garson sort an Frans, i pé pa tro masalé. Larson. Donk, nou fé gout ali in pé, ou konpran ? Fo dir li na 25 an an Frans, sé normal, hein. Ouais, na 25 an laba, donk. Épi na Karen isi, sé in Rényonèz, mé in Rényonèz oréol, tu vois, sé in zorèy in kréol an mèm tan. Ouais, 14 ans en France, hein. Sé sa. Ouais. É alor, kontinié, sé bon, sé pa bon ? Sé bon. Hein ? Sé bon ? Sé bon ? Sé bon. Hein ? Alé, sé bon. Di avèk laksan. Sé bon avèk laksan. Hein, sé bon. Sé bon avèk laksan. Ok, alor, bin, nou lé la. Ok. Sé bon ? Bernard, mèrsi bokou. Ouais. Épi, bin, sa nou sa fé aprésié, hein. Aprésié. É Nicolas, kosa ou pans ? Ah, de moin. Eh, Nicolas, bah, ouais. Nicolas la mélanz in pé de vin rouz avèk le bouyon larson. Eh bin, ok, sa, koman sa ? Hein ? É atansion nétoiyaz, hein. Ok, alor, bon, bin, à tout à l'heure, hein, pour le repas, hein. Ouais. Ok ? Allez. Alé, vien. Bon, ma fiy, mé domin, mi travay. Alé, alé, mésyé, va. Eh, non, mésyé. Sé bon, nou la bien manzé. Nou la bien manzé. Fin de la cuisine de Bernard. Mintnan, nou la bien manzé, nou la pi fin. Voilà. Mé normalman, kan bien manzé, la pi fin, non ? La pi fin. La pi fin. La pi fin. Sa, sé konm le zébu, sa, à Madagascar. Voilà. Sé touzour konmsa. Voilà. Kan zébu, sé pi soif. Voilà. Bin, mèrsi bokou, Bernard. Mèrsi bokou, hein, é Nicolas. Bin, de rien. É Madame Nicolas. Karen. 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 Mé isi, nou apèl Madame Nicolas, nou. Ouais. Sa pass, sa pass. Karen. Mèrsi bokou tout le monde. Alé, mèrsi. Alé, nou artrouv la proshèn foi. Sur Kanal Austral, sur Piment TV. Alé, au revoir. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Allez, à bientôt. À bientôt, à bientôt. Piment TV, Kanal Austral, c'est super ! Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.